Mutanya mungkin rang no demo dance club deklong maklakia norok nai ne di o video no pa sak e pore ang o video bising te ang kuno troll to khaya zeta soti kok obo nai ne tin rok. Lamsoko hai tikreng TV channel ti onrong no kaisa main important rong phunong nan din thang tongo ang matai atai kuno bisas kaya ni kokya naidi ang kuno kaisa oborok no troll bo khanyan thangya ang zeta sok tokok ang obono sanamo sungo anai ne din rok no nukkana hindi gan tambui gan masalai price lilai mani obo norok busuk jorotoi somajni bisingo khlaijak norok comment khlai sai mano naidi mutai no hamia to sanan thangya naidi mutai ni mungoi rang collection khlaiye horong ke party choli suak phegei rang rilai mani obo kintu sini somajni baire klaio ang sana nainmani khe obono ang joto borok no to ang sanan digi thangya joto mutai maman no ang sanan thangya kintu uram no mutai malnaio tamo wnglaio hinui pola kwthar mano abo hairok kwbang mano ongo kintu chung tini secretly babi naina thangka hingke chung tini bobo hai ke nuk nainai tin rok video norok bistarito kwbangma jinis no nukkana obo kintu sini tiprasa somaj ni baireo klaio aboni bagi ang kok no sanani naimase kintu ang kebo mutai mano kebo mutai phola kwthar mano abo hai ang kok bias khai angai video khainan digi thangmaya norok video o kwbangma nugui mankha bai ke salo hingke mutai mano hinui blog kai horong hingke dance club haike dance club ni bisingo jokon hindi gan tambui suak nangui masama haike kintu borok suak nangui de masa abo to ang saitikok ang sanan digi thangya kintu abo ke musawui phegui rang rilai obo to kaisa tiprasa somaj ni baire klaio ang aboni bagi no video no ma khlai mani hingke hambai asuk no ani video.